2003 Nissan Altima. Estoy trabajando en ella y una de las fallas que me había dicho la dueña es de que en ocasiones tardaba en encender, en que no encendía, no encendía, no encendía y no encendía hasta que le daba, le daba su gana de encender. De todo, en este tiempo que la he tenido la he prendido y nunca me había presentado la falla, pero ahorita la está presentando. Están parking. Necesito la llave para esto. Aquí tengo la llave. Voy a abrir el ignition switch y voy a darle marcha. No da. Bueno, pues la verdad se escucha fuerte el alternador, el starter, por lo que descarto yo que puede ser un problema de batería y starter. Pues de todos modos hay que revisar esta batería y hay que revisar que no haya una caída de voltaje. Podemos darnos cuenta que tiene mucho mojoso esta terminal. Esta se ve bien, pero de todos modos, haciendo una prueba sabemos si hay una caída de voltaje o no. Déjenme conecto. Como no hay nadie aquí y estoy solo, pues lo que voy a hacer, y aquí está la caja de fusibles y de relays, y pues la verdad no voy a quitar esta parte para poder trabajar en un relay, así que lo que voy a hacer va a ser, ahí está este es el starter y parece este es el cable que tiene que ser que le tiene que llegar al solenoid, así que este cable a este cable, se alcanza a ver bien. Tenemos un cable aquí negro con blanco. A ese cable hay que ponerle 12 voltios para hacer que dé marcha el starter. Voy a conectarme con el starter ahí y voy a conectar el multímetro a la batería para ver si tenemos una caída de voltaje y saber si es la batería, es el starter o otras cosas. Déjenme conecto. He puesto ahí un flashlight, una linterna, una luz, y para que pudieras ser mejor la vista. Pero aquí ya tengo agarrado el cable que le tiene que llegar al starter, al solenoid, y es un cable negro con blanco. A ese cable hay que ponerle 12 voltios para que se pueda cerrar el switch y darle marcha al starter. Ya solo me falta conectarme con la herramienta aquí, con el Power Probe, para poder proporcionarle 12 voltios ahí. Y voy a conectar puntas de multímetro para saber, para que cuando le esté dando marcha, ver que no haya una caída de voltaje. Vamos a hacer eso. Estoy conectado. Negativo con negativo, positivo con positivo, solo para poder utilizar la herramienta. Ahí está encendida. Esto indica que está encendida. Es LED verde encendido y esos ceros significan que está encendido. Ya está conectado esta terminal, esta extensión de cable allá al piercing amarillo, y el multímetro está negativo con negativo y positivo con positivo, y nos marca un voltaje de 12.25. ¿A qué me refiero cuando digo que si hay una caída de voltaje? Que si por esta corrosión, cuando yo le esté dando marcha, aquí sale menos de 9 voltios, sabemos que hay una caída de voltaje y que posiblemente todo este mojo sea el causante. Pero de 9 para abajo tenemos una caída de voltaje excesiva. Si tenemos 12 voltios, cuando le estemos dando marcha tiene que haber una caída de voltaje de entre 2 o 3 voltios, eso es normal. Si nos marca el multímetro 9, 10, 11 voltios es normal, tiene que haber esa caída de voltaje. Es porque el alternador está consumiendo en ese momento esos 2 o 3 voltios. Entonces, pero si excede muchísimo más, puede que encienda, nada más que nos indicaría de que la batería está en malas condiciones. Así que vamos a ver qué tenemos. Estoy listo para darle marcha. Para ver si enciende, hay que poner el ignition switch en on.
le damos on. Ahí está en on, encendido el tablero, está en on, ahí está en on. Las luces del tablero encendidas lo confirman. Y ahora le voy a dar marcha desde aquí. Recuerden que estoy conectado al starter. Miren lo que va a pasar. Miremos el multímetro y veamos qué marca. Ahí está. Por corriente no paramos. La batería está en buenas condiciones. Esta corrosión no sería ningún problema, ya que están pasando, no hay una caída de voltaje excesiva. Así que descartemos batería, terminales y todo eso, que se tienen que limpiar, pero no es el problema ahorita. Lo que sigue va a ser revisar si tenemos chispa. Voy a quitar uno de los collos y voy a revisar que tengamos chispa aquí. Dejen hago eso, ya que por carga en la batería, por corriente no íbamos a batallar. Lo que se tiene no era el problema. El siguiente paso era revisar presión en la gasolina y revisar que haya chispa. También si tuviéramos chispa y tuviéramos la presión suficiente en la gasolina, lo que sigue por revisar es la inyección. Pero bueno, removí el primer collo. Este es el frente del motor, este es el primer pistón. Lo que se tiene que hacer es ponerlo en tierra, aterrizarlo en tierra, no aterrizarlo en tierra, ponerlo en tierra. Entonces cuando le estemos dando marcha, nosotros debiéramos de ver cómo salen chispas. Entonces nosotros sabríamos que hay chispa. Sigo conectado con el Power Pro. Voy a dar marcha y aquí tenemos que ver chispas. Por cierto, cuando quité ese primer collo me di cuenta que había mucho aceite. A lo mejor no se puede percibir muy bien, pero ahí adentro hay mucho aceite. Voy a tratar de meter mi dedo, que no debiera de ser problema para quien sienta. Digo, que tenga aceite ahí no está bien. Uno de los O-rings o el sello está dañado y por eso está pasando aceite ahí, pero de todos modos no es problema para que no encienda el carro. Ahí tenemos que tener chispa. Dejen doy marcha y veamos qué tenemos ahí. Oh shit, se ha caído esto. Aterrizado en tierra y vamos a ver si hay chispa. No hay chispa, aquí no hay chispa. Aquí se ve como la gasolina trata de quemarse así sin chispa y ya empieza a oler a gasolina. Aquí no hay chispa. Si no hay chispa, este carro nunca va a encender. Por siguiente paso, lo que voy a hacer es conectar el lector de códigos y me voy a fijar si aparece un código ahí. Recuerden que un sensor de crank o un sensor de cam puede provocar que no hay chispa ahí. Me conecto con el lector de códigos y veamos qué enseña el lector de códigos. Con este 2003 Nissan Altima, como primer paso tenemos que abrir el ignition switch y posteriormente voy a conectarme con el lector de códigos. La entrada para el lector de códigos está aquí debajo del volante. Debajo del volante, y ese ruido ha confirmado que estamos conectados. Ahora en este momento el lector de códigos se está comunicando con la computadora. Ya tenemos algo, el P0300 Random Misfire. Posiblemente sea por el aceite que está ahí. Y qué más tenemos aquí.
El siguiente código va a ser el siguiente código vuelve a salir el P0300. Sale el P0340 Camshaft Position Sensor, Circuit Bank Hop 5 Sensor. Sé que tenemos, está detectando el Camshaft Position. Ok, y vamos a ver qué más tenemos. Y tenemos el Auto Sensor, Heater Control, Circuit Low. Wow, hay que ver por qué está detectando ese código y vamos a ver un poquito más de información para ver si esos, pues parecía que fueran el problema porque no tenemos chispa, pero vamos a asegurarnos, vamos a revisar estos códigos y a ver que por lo pronto voy a anotarlos y ya después de anotarlos voy a borrar los códigos. Bueno, ya están grabados aquí, ya los tengo grabados. Voy a borrar los códigos y veamos que si después de borrado los códigos puede encender el carro. Voy a cerrar el ignition switch, lo voy a abrir y vamos a ver qué tenemos. Como que quiere. Bueno, dejen agarro información sobre estos códigos y pues ya es noche, ya yo creo que ya va a ser todo lo que va a hacer hoy. Cuando tenga avances del carro, posiblemente mañana o pasado mañana o en estos días que viene, hoy subo, si trabajo en él, subo los avances. Bueno, de regreso aquí otra vez con este automóvil. Recuerden que tenemos 4 códigos, pero 3 de esos códigos digamos que son inofensivos, no debieran de presentar un problema para que pudiera encender el automóvil. Así que no perdamos tiempo en estar revisando esos códigos. Se le va a avisar al cliente que tiene esas fallas el automóvil, pero ahorita tenemos que enfocarnos de que no enciende y hay que ver por qué no enciende. Después de hacer las revisiones correspondientes, no tenemos presencia de chispa ahí en los códigos, así que un código de esos que sí pudiera representar ese problema es el código P0340, el Camshaft Position Sensor. Por mi experiencia, cuando esos códigos no dan lectura, pues no tenemos chispa. Así que aquí tengo el diagrama eléctrico de este sensor. Es un sensor que consta de 3 cables, un cable negro que nos marca aquí que viene de chasis, así que sabemos por este símbolo que es tierra. Vamos a revisar este otro cable rojo, red and green. Vamos a revisar este cable rojo con verde y nos damos cuenta que es un cable compartido. Veamos a dónde lleva y nos lleva aquí lo he seguido y nos lleva aquí. Nos dice que tiene una referencia, un voltaje de referencia de 8 voltios. Hay que revisar en este cable que tengamos 8 voltios, en este cable rojo con verde, en este cable negro que tengamos tierra, y vamos a necesitar un cable de señal. Así que el cable de señal, ya son 3 cables, ya solo nos queda un blanco. Este blanco, veamos a dónde lleva. Ok, 2 cables nos llevan a la computadora, al PCM, así que hay que revisar que en este cable de primero que tengamos tierra de chasis y que en el cable negro que tengamos tierra de chasis, y en el cable rojo con verde que tengamos 8 voltios de referencia que salen de la PCM, del Powertrain Control Module. Tenemos un tercer cable, es el blanco, y ese cable va a ser el cable de señal. Hay que revisar esos 3 cables. Vamos al automóvil y veamos qué tenemos ahí. Ok, de regreso. Tengo que decir esto como parte de dar un diagnóstico. Cuando nos presentan un código en un lector de códigos o un escáner,
Ah, hay gente que lo primero que hace es quitar el sensor y poner el nuevo. Eso no se hace. El sensor puede estar trabajando bien y podamos tener un problema en el cableado. Así que a mí me ha tocado que el problema es una tierra o es una corriente. Y así que aunque compren un sensor, aunque lo compren de dealer, de todos modos no va a arreglar nada. Eso de que marcó este sensor, lo voy a cambiar, no, eso está mal. Yo en el programa decía que el sensor se iba a encontrar en la parte de atrás de los cilindros, de los pistones. Y como sabemos, este es el frente del motor. Este es el frente del motor. ¿Por qué lo sabemos? Porque aquí están todas las poleas. Está todo, allá está el cam. Y este es el frente del motor. Pistón número 1, pistón número 2, pistón número 3, pistón número 4. Decía que se iba a encontrar atrás, en la parte de atrás de los pistones. Y parece que es este. Recuerdan que teníamos 3 cables. El programa marcaba 3 cables. Un cable negro, que tendría que ser la tierra. Un cable blanco, que tendría que ser la señal. Y un cable rojo con verde, que tendría que ser el voltaje de referencia de 8 voltios. Como primer paso vamos a primero a conectarme aquí y ver que tengamos tierra aquí. Hago eso. Que tengamos tierra en el cable negro. Hacemos eso. Ok, estamos conectados a... voy a meter el perforador en el cable negro. Me introduzco. Estoy conectado con la herramienta. El ignition switch está en on. Y veamos que tenemos aquí. Aquí tenemos que tener una tierra de chasis. Y la herramienta nos dice que tenemos tierra. Ahora hay que revisar el cable. Aquí tenemos tierra. Este cable está bien. Lo que sigue por revisar es el cable rojo con verde. Veamos que tenemos ahí en este rojo con verde. Para la siguiente prueba voy a utilizar el multímetro. Terminal negra en negativo y la terminal roja la voy a colocar ahí. Ahí tenemos que tener, decía el programa que un punto de referencia de 8 voltios. Veamos que tenemos ahí. Tenemos 12 voltios. Probablemente se hayan equivocado en el programa, pero lo importante es que ahí tenemos que tener corriente. Ahí tenemos corriente. Lo que me preocupa es que está sangrando ese sensor. Pero bueno, ya lo que sigue va a ser testear el cable blanco, y ahí tenemos que tener una señal. Veamos qué tenemos en ese cable blanco. El cable blanco, estoy conectado en el cable rojo con verde. Y voy a desconectar, y este cable blanco, veamos qué tenemos en este cable blanco. Estoy conectado en el cable blanco, punta negra de multímetro a tierra, a negativo, punta roja al cable blanco. Con el ignition switch en on, aquí deberíamos de ver qué tenemos aquí, si tenemos positivo o si tenemos negativo. ¿Para qué necesitamos saber eso? Para saber de qué tipo es este sensor, si es de tipo pull down o si es de tipo pull up. Pull down es de tirada hacia abajo, lo aterriza en tierra. Quiere decir eso que va a empezar con un voltaje, y conforme esté dando vuelta el camshaft, va a dar a la computadora, va a dar picos el sensor va a mandar picos de negativo. Si es de pull up,
va a trabajar al contrario, va a empezar en tierra, en negativo, y el sensor va a dar picos de voltaje. Y para empezar vamos a ver qué tenemos aquí. Estoy conectado, punta negra a negativo y punta roja al cable blanco del sensor. Tenemos aquí un punto de referencia de 9 voltios. ¿Qué quiere decir eso? Que va a ser un sensor de tipo pull down. Ok, déjenme conecto, dejen estaciono bien esto aquí, que no se vaya a caer. Ok, tenemos 9 voltios, estoy conectado con el Power Pro. De nuevo les enseño que estoy conectado al cable negro con blanco ahí en el solenoid del starter. Y voy a dar marcha. Y veamos qué marca aquí. Tengo que decir esto, si yo tuviera un osciloscopio, que es la manera correcta de cómo se tiene que revisar la señal de los sensores, podríamos nosotros ver en una gráfica las flotaciones del sensor. Pero como no tengo un osciloscopio, voy a utilizar un multímetro. Tenemos negativo ahorita, no sé por qué. Deberíamos de tener positivo. Pero bueno, ahí se ha caído el voltaje de referencia. Le voy a dar marcha y aquí tenemos que tener movimientos. Si es un sensor de 8 voltios, deberíamos de tener aquí, deberíamos de ver cómo empiezan a subir y bajar los números. Serían 8, 7, 5, 2, 3, así tuviéramos que ver números así moverse. Si no se mueven estos números, podemos saber que un problema es en el sensor. Así que le voy a dar marcha y veamos qué tenemos aquí. Aquí tenemos que tener un movimiento en el sensor. Esto va a registrar el movimiento del sensor del camshaft. Ok. Yo vi unos, vi dos, vi tres, por lo que me hace pensar que el sensor está mandando muy pocas, la señal es muy pobre. Hay que quitar ese sensor y hay que darle una revisada. Pero tiene tierra, tiene corriente, pero su señal es muy pobre, es muy lenta, por lo que ese sensor todo hace indicar de que el sensor está en malas condiciones. Si tuviera yo un osciloscopio estaría al 100% seguro de que el sensor está en malas condiciones. Pero utilizando el multímetro me doy cuenta que las flotaciones son muy pequeñas, son muy cortas, por lo que no se completa muy bien el flujo de señal. Así que al no ver buen flujo de señal, pues la computadora no lo detecta y no manda inyección a los inyectores. Bueno, no manda chispa en este caso a los coils. Así que diagnóstico: sensor en malas condiciones. ¿Por qué se revisa tierra? ¿Por qué se revisa corriente? ¿Por qué se revisa señal? ¿Por qué es lo importante? Porque a mí me ha tocado, a mí me han dicho, yo he tenido que ir y me han dicho que ya cambiaron el sensor y que no sirve, o que a lo mejor cambiaron el que no era, porque que es uno que va arriba o es uno que va abajo, o que cambiaron el de crank, o que cambiaron el equivocado. Entonces aquí es donde entro yo, en donde yo voy y reviso, y muchas de las veces el problema no es el sensor anda trabajando. Es muy fácil con esta prueba saber si el sensor anda trabajando. Yo con esta prueba yo me puedo dar cuenta si hay un problema con tierra, corriente o señal o sensor o computadora. En este caso el problema sí es el sensor, pero es muy fácil de diagnosticar. Vuelvo a repetir, no cambien sensores por cambiar sensores, no es la idea. Muchas de las veces es el problema, pero muchas de las veces no es el problema. Aquí el problema es el sensor, no anda mandando buena señal, y se le va a informar eso al dueño y se va a esperar órdenes de que me dé permiso de comprarlo y así cambiarlo y volver a hacerle el test y ver qué tenemos. Buenas noches, estoy de regreso aquí con este 2003 Nissan Altima 2.5. Pues la última vez no había podido, no tenía la herramienta adecuada para poder revisar si tenía chispa o no, y recuerdo que la última vez no había marcado chispa.
Aquí está el sensor, es el camshaft position sensor. Pero vamos a ver si tenemos chispa. Estoy conectado con esta herramienta que me va a permitir ver si hay chispa. El ignition switch está en on, como ahí se puede ver, está en on. Las luces del tablero lo indican. Ahí está en on. Y estoy conectado con el Power Probe. Recuerden otra vez el cable blanco con negro que va al solenoid del starter. Ahí le voy a poner 12 voltios para poderle darle marcha desde acá afuera. Y estoy conectado mediante esta herramienta que es un Spark Tester. El cable aquí va dentro de la bujía y va conectado aquí, y aquí va a haber una luz. Aquí está el coil y vamos a ver si hay chispa. Ok, veamos qué tenemos. Estamos conectados y le voy a dar marcha. Voy a abrir la toma para que cuando yo le ponga aquí 12 voltios el solenoid se active, el solenoid del starter se active y veamos si enciende el carro. Le voy a dar marcha. No sé si lo alcanzaron a ver, pero teníamos chispa y luego dejó de haber chispa. Y creo que no tenemos buena chispa. Le voy a volver a dar. Le voy a dar 12 voltios con el Power Probe, pero enfoquemos la cámara al tester y veamos qué tenemos. Como verán, no hay chispa. Tuvimos chispa por unos segundos, pero pues después de eso ya no tuvimos chispa. Voy a volver a conectarlo todo. Voy a volver a asegurarme que este cable esté bien conectado, que este cable esté bien conectado y que esté bien conectado esta parte de la herramienta con el collo, para asegurarme que todo esté bien. Veamos a ver qué tenemos. Ok, he removido este cable y lo he vuelto a conectar bien para asegurarme que esté haciendo bien contacto con la bujía. He removido esta parte del cable para asegurarme que esté conectado bien en esta parte de la herramienta. He removido el coil para volverlo a conectar y asegurarme que estuviera haciendo buen contacto. Y veamos qué tenemos. Le voy a dar 12 voltios y veamos si tenemos presencia de chispa. No tenemos chispa. Recuerden que tenemos un código, el P0340, y es relacionado con el cam. Y si este sensor no está en sincronización con el crank, o este sensor no está mandando la señal adecuada, pues no vamos a tener chispa. Quería asegurarme teniendo la herramienta adecuada para asegurarme perfectamente de que no tuviéramos chispa. Ya con la herramienta conectada, sabemos que no tenemos chispa. Cabe la posibilidad de que la herramienta esté fallando. Es lo importante de tener siempre dos herramientas. Bueno, estaba funcionando. Dudo mucho que no esté funcionando ahorita. Tengo aquí, voy a cortar. Tengo aquí un sensor de aftermarket. Yo recomendé que se comprara el original, pero pues no quisieron comprarlo, así que no me quedó de otra más que agarrar este sensor de Napa. Es un sensor aftermarket, es un sensor de segunda mano, y pues lo voy a conectar ya. Antes de ponerlo, porque una vez poniéndolo ya no hay garantía. Quería asegurarme de que no tuviéramos chispa. Bueno, ya hice la prueba y no tenemos chispa, así que como consiguiente hay que conectar el sensor y veamos qué tenemos.
Bueno, antes de quitar el sensor, me he vuelto a conectar en el cable blanco, que es el cable de la señal. Estoy conectado con el multímetro para ver cuál es la señal que tenemos. Punta negativa, punta negra del multímetro a negativo, punta negra a negativo y punta roja al cable de la señal. Estoy conectado para ver qué señal nos marca. Le voy a dar marcha. Ya sabemos que no tenemos chispa y que ese sensor no está trabajando bien. Ya no lo confirma que no hay chispa, y también no lo confirma un lector de códigos que detecta ese código. Veamos qué marca aquí. Vuelvo a decir, esto es un multímetro, esto no es un osciloscopio. Si tuviera un osciloscopio pudiéramos ver la señal de onda. Este tipo de sensor va a tener una señal de onda cuadrada. Pudiéramos nosotros ver la señal de onda cuadrada. Pero como no tengo un osciloscopio, pues puedo revisar qué movimientos marca el multímetro. Como vieron, tuvimos como bajadas y subidas de voltaje, mejor dicho picos de voltaje, que estuvieron de entre 0 a 1, entre 0 y 2, entre 0 y 3, y eso es muy bajo. Aquí debemos de tener por lo menos, me parece que de 0 a 5 o de 0 a 8, que es el pico de voltaje del sensor. Entonces, si tuviéramos un osciloscopio, en una gráfica se nos mostraría que la señal de onda es muy baja, no es la adecuada. Pero bueno, aquí no hay un osciloscopio, así que no podemos ver su señal de onda. Pero por los movimientos, los picos de voltaje que detectó el multímetro, nos pudimos dar cuenta, o me pude dar cuenta, de que son muy bajas los picos de voltaje. Nunca hubo un 4, nunca hubo un 5. Entonces eso quiere decir que ese sensor no anda mandando buena señal. Otra razón que me confirma de que ese sensor hay que cambiarlo. No está mandando buena señal. 2, no tenemos un código en la computadora, el P0340. 3, no tenemos chispa. Así que hay 3 buenas razones para cambiar ese sensor. Aquí no se está adivinando nada, aquí se está siguiendo un proceso, y esto es lo que estamos trabajando conforme va el proceso. Ya revisamos que en la batería tuviéramos 12 voltios. Ya habíamos revisado anteriormente que el starter está trabajando perfectamente. Así que eliminamos carga, eliminamos batería, eliminamos starter. Ese paso ya lo brincamos, está bueno. El siguiente paso es revisar si tenemos chispa. No tenemos chispa. Si no hay chispa, pues nunca va a encender este motor. Así que vamos a cambiar ese sensor y veamos qué tenemos. He quitado el sensor, ahí es donde debiera de ir. Wow, está saliendo vapor de ahí, eso está muy mal. Además de que el aceite está muy negro. Aquí tengo el sensor. Por lo que veo es un poco, bueno, no es un poco, es diferente del que tengo. Pero bueno, eso es lo que uno se gana por comprar cosas de segunda. Pero veamos que esté haciendo su función. Voy a conectar y veamos qué tenemos. Ojalá que trabaje. Bueno, sí, porque así son los sensores, así los venden. No creo que haya un problema. Déjenlo conectar. Estoy de regreso aquí, ya he conectado el sensor como debiera de ir. Ya tenemos el sensor nuevo ahí conectado, cable blanco con el perforador eléctrico conectado a multímetro. Aquí está el sensor viejo, ya no sirve. Y enfoquemos la cámara. He apagado la luz de la cámara para que podamos ver bien la chispa. Va a estar enfocada la cámara al tester, al spark tester, y le voy a dar marcha y veamos qué tenemos. Ahí está la chispa. Ahí está la chispa. ¿Ha sentido el carro? Ahí está haciendo chispa, ya tenemos chispa. Conectado al sensor. Y ahí está la chispa. Recuerden que estoy conectado con el cable a la bujía, el cable al tester light,
el tester light al pollo y ahí está la chispa. Ya tenemos chispa. No encendía este motor por ausencia de chispa, pero ahí está la chispa. Y pues solo me queda armar todo de regreso. ...2003 Nissan Altima. Bueno, desde lejos se puede ver la chispa. Ya tenemos chispa. Pues este carro ya quedó. Ya más se arma todo y se le habla al cliente y se le notifican las otras fallas y a ver si quiere que las arregle. Pero problema resuelto. Voy a apagar el carro. Le voy a tratar de encender. Voy a encender, le voy a dar a encender. Enciende. Se apaga. Se va a tratar de encender. Veamos qué hace. Enciende. La chispa, ahí está la chispa. No se cambian partes por cambiarse. Se testea todo para poder tener un diagnóstico y para poder arreglar algo bien.